Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita ada laptop Lenovo X240 Core i5 RAM 4 harddisk. Ini mau di-upgrade SSD. Sama kita mau ori pasta ya. Ganti pasta. Oke, ini double baterai ya, baterai luar dan baterai dalam. Ini baterai luarnya dan baterai dalamnya ya. Kita copot soketnya, soket baterainya. Kipasnya bersih nggak? Kotor ya? Kita buka heatsink dan kipasnya ya, kita bersihkan ya. Baru pas lemes. Kita harddisknya kita ganti SSD ya supaya lebih cepat. Kita pakai bulldozer 128 GB. Berapa giga? 500 ya? Nggak tahu, nggak kelihatan. Udah nih, Belum apa-apa ya? mau diapain ini? Di
Masih bagus ini. Ganti aja sekalian pasta yang bagus sekalian. Ini masih bagus nih. Ganti pasta yang putih ganti kan. Kita pasang kembali kipas dan heatsinknya ya setelah kita ganti pasta baru.
Ini untuk penyimpannya ada dua ya. Di sini buat harddisk biasanya, di sini buat M2. Ini yang agak pendek ya, 2232 kalau nggak salah. Kita pasang kembali soket baterai dalamnya ya. Kita pasang covernya kembali. Oke, selesai dipasta, tinggal untuk video berikutnya kita penginstalan untuk Windows 10 ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.